Pini han serong thorpak pen rong si asai ki klem. Jongpon me pini han serong theria towar kanglem la aputhak aphong lo pinpor lo langhin MSc mate KAACEM lapen dipu LAC MLA Bidya Singh Ingleng atuma phan bangso theria towar kanglem le de jia phan border pitching mate arlong keden ke hang dam bonta non puanta nangki pipeder ajok pini han serong arat thorpak pen chekesom lapen sangti ki buya sai klem nang kok loputa nang pachini dun athemo pini han serong araratum phijul phijak lar bob sitame labangso towar sidam nang kok popo matha se labangso sai ki klem nang kok loputa nang thandun lasinan prabjin pen KAC ke japon mate ningki mene abang phu KAC CM Dr. Tuliram rong hanga phan thiri ke da matowar langke pon labadim non prabjin pen border pitching mate arlong ke den asai nang pivek nang po pusi pini han serong asar pen danglok aridon suri amekar atom chuning ripon pado Ah!